네. 여러분 반갑습니다. 우리 팀 FC 정기 줌 미팅을 시작하겠습니다. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu haftaki Zoom toplantımıza başlıyoruz. 네, 매주 일요일 저녁 8시에는 우리 팀 FC의 메인 시스템인 정기 줌 미팅을 진행을 하고 있습니다. 이 줌 미팅에서는 제품 교육 그리고 사업 교육을 여러분들한테 매주 새로운 내용으로 전달해 드리고 있습니다. Her pazar saat 8'de bu şekilde burada sizlerle birlikte toplanıyoruz ve her hafta sizlere yeni ürün tanıtımları ve yeni gelen arkadaşlarımıza da iş tanıtımını yapıyoruz. 여러분들이 여러분들의 조직을, 여러분들의 멤버십을 성장시키고 교육시킬 수 있는 가장 빠른 방법은 시스템에 참여를 하는 것입니다. Sizlerin ve sizlerin ekip üyelerinizin başarılı olması için bu şekilde sisteme katılmanız en iyi yollardan bir tanesidir. 내가 먼저 참여를 하고 나의 예비 사업자들을 우리 시스템에 참여해서 여러분들의 조직이 빠르게 커질 수 있습니다. Ve benim gibi sizler de bu toplantılara katılarak ve ekip üyelerinizi de davet ederek hem nasıl başarılı olabileceğimize dair formüller öğrenip hem de birlikte başarılı olma yollarını öğrenebiliriz. 네, 우리 그룹에서는 매주 줌 미팅에 경품 추첨을 하고 있습니다. 이 경품 추첨을 하는 이유가 무엇일까요? Biz her hafta bu şekilde tavsiyeler yapıyoruz. Peki sizlere bu tavsiyeleri vermemizin sebebi ne? 카메라를 끝까지 켜신 분들에게 경품 추첨을 드리는 이유가 줌 미팅에 참여하는 것도 중요하지만 집중해서 줌 미팅에 청강을 하고 줌 미팅을 집중해서 듣고 그 모습들이 그대로 내 파트너들에게 복제가 되기 때문입니다. Ve bizim her hafta sizlerin kameranızı açmanızı istememizin sebebi de hem sizleri görüp sizlerin nasıl ifadelerinizin olduğunu görmek, katılıp katılmadığınızı izlemek ve bizim anlattığımız ürünlere, işe dair izlenimlerinizi görmek bizi daha motive ediyor ve sizlerin de aynı şekilde toplantıya daha iyi odaklanmanızı sağlar. 네, 오늘도 끝날 때까지 집중해서 우리 줌 미팅을 시청했으면 좋겠습니다. Bugün de yine sonuna kadar kameralarınızı açarsanız ve en sonunda çekilişe katılma hakkı kazanırsanız çok sevinirim. 네, 제 소개를 드리겠습니다. 저는 팀 FC의 메인 리더 스타마스터 준이라고 합니다. 반갑습니다. 메라바. Ben Team FC'nin ekip lideri Star Master Jun. Herkese tanıştığıma memnun oldum. 네. 오늘 첫 번째 순서로는 우리 고영경 다이아몬드 마스터님의 제품 강의로 오늘 첫 순서를 시작하도록 하겠습니다. 고영경 다이아몬드 마스터님 나와주세요. Bugünkü ürün eğitimini verilecek kişi Koyongyong Diamond Master'ımız olacak. 네, 반갑습니다. 다이아몬드 마스터 Merhaba. 고연경이라고 합니다. 메라바. Merhaba, ben Diamond Master Koyongyong, memnun oldum. 네, 오늘 제품 강의를 통해서 여러분들이 반짝반짝 빛나는 피부로 거듭나길 바라며 이 줌 미팅에 참여하실 때 이제 반짝반짝 빛나셔서 이렇게 선글라스를 낄 수 있도록 이제 이러한 피부로 거듭나실 수 있게끔 제가 제품 강의를 준비해 봤습니다. Bugün sizlere cildinizin pasparlak olması için ve nasıl parlak yapma yöntemlerinizi öğrenebileceğiniz bir yöntem hazırladım. Sizler de bu yöntemleri takip ederek böyle benim gibi karşıdaki kişiye güneş gözlüğü taktıracak şekilde cildinizin parlamasını sağlayalım. 네, 화면 공유 시작하도록 하겠습니다. Önce ekranımı paylaşıyorum. 네. 네, 오늘 이제 피부 관리 중에서 제일 중요한 게 뭔지 한번 같이 이야기를 나눠보고 싶습니다. Öncelikle bugün size cildimizi nasıl bir düzene sokabiliriz? İlk önce bununla başlamak istiyorum. 네, 뭐 유튜브나 어떤 곳에서 검색을 하든 피부 관리 중에서 가장 중요한 것은 바로 세안이라고 합니다. 그래서 좋은 성분을 가진 제품으로 꼼꼼하게 세안을 한다는 게 첫 번째로 가장 중요한 것이라고 볼 수 있습니다. İnternette de araştırmalar yaptığım zaman ciltteki bu temizliğin ve düzenin sağlanabilmesi için öncelikle hem çok iyi içeriklere sahip olması gerektiğini hem de içerilen bileşenlerin cildi nemlendirmesini gerektiğini gördüm, fark ettim. 네, 두 번째로는 좋은 성분을 가진 제품으로 촉촉하게 스킨케어를 해주셔야 되는데요.
İkinci olarak da cildi çok iyi nemlendirme ve beslenme olarak olduğunu duyuyorum. 네, 이 두 가지를 하신다면 여러분들이 피부 고민 중인 블랙헤드나 모공 케어 아니면 여드름 그리고 각종 이제 피부 고민을 해결하실 수 있다고 생각을 합니다. Ve bu iki şeyi iyi içerik ve nemli cilt sağlayan kısmı tamamladığınız zaman cildinizdeki siyah nokta, gözenekler, sivilceler veya farklı cilt problemleriniz varsa bu iki şeye dikkat ederek temelde bunları çözebilirsiniz. 네, 제가 그렇게 저녁에 세안을 하는 루틴대로 하는 방법을 가지고 와봤는데요. 첫 번째로 이제 세안 루틴을 가지고 와봤습니다. Ben size şimdi bu tarz bir hazırlık yaptım cilt temizliğinin nasıl olacağına dair. Şimdi ilk adımdan başlayalım. 네, 첫 번째로는 제가 저녁에 화장을 한 상태에서 집으로 돌아오고 난 다음에 클렌징 오일로 화장을 지우는 걸 제일 첫 번째로 합니다. 그거를 애터미 디퓨어 클렌징 오일로 화장을 지우고 있습니다. Normalde gün içerisinde veya günlük makyajımı yaptığım zaman akşam eve gelirken yaptığım ilk iş cildimdeki makyajı temizlemek oluyor ve ben cildimdeki makyajı ve ağır ürünleri bu Atomi'nin Deep Cleansing yağıyla yapıyorum. 네, 이 제품은 메이크업 세정뿐만 아니라 모공 속 블랙헤드 및 과다 피지까지 케어해주는 제품이라고 봐주시면 되는데요. Bu ürünü sadece bir makyaj temizleme veya cilt temizleme ürünü olarak değil, gözeneklerdeki yağ ve siyah noktaları da temizlediğini ve yağ seviyesini dengeleyen bir ürün olarak da düşünebilirsiniz. 네, 그래서 자극 없이 마일드하게 세정을 할 수 있고 식물 유래 성분이 들어가 있고 산뜻하게 이렇게 사용을 하실 수 있는 제품이라고 봐주시면 됩니다. Ve doğal içerikler ve bitkisel özlerle birleştirilmiş bir ürün olduğu için çok gönül rahatlığıyla da cildinizde nemli bir his bırakacak şekilde kullanabilirsiniz. 네, 그래서 여기 안에 극성과 비극성 오일을 섞어서 최적의 배합으로 만들어져 있다고 하는데요. Ve bunun içerisinde polar ve polar olmayan yağların karıştırılmasıyla oluşan bir içerik formülasyon var. 이 극성 오일은 착색 메이크업 제품을 효율적으로 떼어내는 오일이라고 봐주시면 되고, 비극성 오일은 워터프루프, 우리 화장 잘 안 지워지게끔 하는 성분이 들어있는 제품들을 쉽게 지워줄 수 있는 성분이 들어가 있는 걸 잘 섞어놨다고 봐주시면 될 것 같아요. Ve bu ürüne hani sadece normal bir makyaj temizleme ürünü olarak değil, su geçirmez ürünlerde daha çok suyla değil de yağ bazlı temizlemeniz gerektiği makyaj ürünlerini de kullandığınız zaman çok kolay bir şekilde çıkaran bir ürün olarak düşünebilirsiniz. 네, 거기에다가 피부 자극 지수가 0점을 획득했다고 합니다. 그래서 순하고 자극이 없게끔 클렌징을 하실 수 있다고 보실 수 있습니다. Ve buna ek olarak da cildi tahriş indeksi 0 olan ve çok güvenli bir şekilde cildinizi temizleyen bir ürün olduğunu da düşünebilirsiniz. 그리고 여기 안에 안티세범 피 기능이라고 블랙헤드 및 과다 피지 케어를 할 수 있는 기능인데요. 이 우리 얼굴에 피지가 분비되는 것을 억제시키고 제거한다고 봐주시면 됩니다. Ve içerisinde antisebum P denilen siyah nokta ve aşırı yağlanma sorununu ortadan kaldıran bileşenlerin olduğu bir içerikle kullandığınız zaman bu probleminizin de zamanla azaldığını fark edeceksiniz. 네, 피지가 많이 분비되면 모공이 이제 커지게 되고 블랙헤드가 생기는데 이거를 방지시켜 준다고 봐주시면 될 것 같아요. Ve cildinizdeki yağların birikmesi uzun süre temizlenmediği zaman, derinden temizlenmediği zaman daha büyük siyah noktaların oluşumuna sebep olur ve bu ürün de bu sorunu çözecek bir ürün. 그리고 천연 유래 성분인 솔비톨이 들어가 있다고 하는데 이게 옥수수, 감자, 고구마에서 추출된 솔비톨의 유래의 계면 활성제를 적용해서 피부에 이제 산뜻하고 촉촉한 보습감을 준다고 합니다.
Ve Mısır'da patateste ve tatlı patateslerin içerdiği sorbitol denilen bir bileşen ile üretildiği için sadece aktif yüzeylerde değil, daha derin yüzeye de nüfuz ederek cildin daha ferah ve daha nemli hissetmesini sağlar. 네, 이걸 사용 방법은 이 클렌징 오일을 이제 메이크업 한 부위에 바르고 난 다음에 이렇게 살살살 롤링을 해주시면 메이크업 성분이 지워지는 거를 확인할 수 있습니다. Ve kullanma yöntemine gelecek olursak makyajınızın üzerine yağ sürdükten sonra hafif bir masaj yöntemiyle makyajın olan bölümlerini ovalayarak kısa bir sürede çok kolayca çıktığını görebilirsiniz. 네, 여기 사진 밑에 보시면 립 제품이 이렇게 롤링을 했더니 바로 지워진 거를 보실 수 있습니다. Ve bu resimdeki gibi hemen yağın üzerine bırakıldıktan sonra ufak bir ovalamayla bile tüm makyajın çıktığını görebiliyorsunuz. 네, 그리고 두 번째로는 이렇게 롤링을 해서 여기 사진을 보시면 눈화장 다 없어진 거 보이시죠? 그래서 이렇게 화장을 지우고 난 다음에 저는 이브닝 케어 세트를 활용해서 또 다른 세안을 하고 있습니다. Ve bu resimde gördüğünüz gibi makyajı çıkartıp cildin genel olarak kaba kirini çıkardıktan sonra ikinci olarak da Evening Care setini kullanarak daha derinlemesine bir temizlik sağlamalısınız. 네, 그중 첫 번째 순서로 딥 클렌저로 이제 클렌징과 영양 공급을 동시에 받을 수 있는 제품이라고 봐주시면 되고요. 이 메이크업과 노폐물을 또 한 번 더 말끔하게 녹이고 수분을 가득 채워주는 제품이라고 봐주시면 됩니다. Ve bunların içerisinde ilk olarak başlamamız gereken Deep Cleanser dediğimiz kalan birikintileri, derinin altındaki makyaj malzemeleri ve kirleri derinlemesine temizleyerek ve cildin nemlenmesini sağlayan bu ürünü kullanıyoruz. 그래서 이 애터미 딥클렌저로 피지와 메이크업 잔여물을 녹여서 흡착시키고 이제 피부 보호막을 생성해서 촉촉하고 윤택한 피부로 만들어준다고 보시면 됩니다. Ve bu derin temizleyiciyi kullandığınız zaman ciltteki kir ve makyaj kalıntılarını eriyerek ürüne hapseder ve cildin tabakasında yeni bir koruma sağlarken aynı zamanda cildin hem nemli hem de parlamasına yardımcı olur. 여기에 인삼, 은행잎, 그리고 당근 추출물, 이런 것들이 정말 피부에 영양감과 유연감을 부여하고 윤기 있는 피부로 가꿔준다고 해요. Ve havuç özü tokoferol asetat içerdiği için cildi hem çok daha iyi besliyor hem de cilde elastikiyet sağlıyor. 그래서 이거를 사용하는 방법은 여기 얼굴에 이렇게 딥 클렌저를 도포하고 난 다음에 이렇게 반투명하게 변하는 색깔로 10분 정도에서 15분 정도 기다린 후에 마사지를 해주시면서 지워주시면 좋을 것 같습니다. Ve kullanma yöntemine gelecek olursak bu şekilde resimde gördüğünüz gibi elinize beyaz olacak şekilde sürdükten sonra rengi değişip şeffaflaşıncaya kadar yaklaşık bir 10 dakika kadar bekleyip daha sonra silebilirsiniz. 그 다음에는 애터미 폼 클렌저를 통해서 이제 이 노폐물을 미세 거품으로 모공 속에 있는 작은 노폐물까지 제거하는 두 번째 과정을 거치는데요. Ve ikinci adım olarak da Atomi'nin bu foam cleanser özelliği köpük temizleyici olarak geçiyor. Köpükler oluşturarak ciltteki küçük kirleri, gözeneklerin içerisindeki atıkları yağın etkisiyle beraber daha iyi temizler. 이 제품은 모공 케어와 식물 유래 성분이 들어가 있고 화이트 크림 제형이라서 쫀쫀한 거품이 만들어지는 거라고 봐주시면 됩니다. Ve bitkisel kaynaklı bir ürün olduğu için bunu sadece cildin yüzeyini temizleyen ikinci bir adım olarak düşünebilirsiniz. 그래서 피부 건조함 속 당김이 없이 이제 촉촉하게 베타글루칸의 보습 성분과 피부 건강에 도움을 주는 자연 유래 성분이 함유되어 있다고 봐주시면 됩니다. Ve cildi kurutmayan bir özelliğe sahip beta glukan özelliği sayesinde cildi hem nemlendirir hem de cildi daha sağlıklı görünmesini sağlayan içeriklere de sahiptir.
네, 여기 봐주시면 얼굴에 이제 도포한 다음에 5분 정도 기다린 다음 세안으로 마무리해 주시면 되는데 이게 거품을 이렇게 쫀쫀하게 만드신 이후에 이렇게 세안을 해 주신다면 모공 속의 피지나 각질 kri고 메이크업 잔여물까지 제거를 해 주실 수 있습니다. Ve çok yoğun bir köpük elde ettikten sonra cildinize sürüp biraz bekleyin. Bekledikten sonra ufak bir masaj yardımıyla tekrar yıkayabilirsiniz. Ve bu adım sayesinde gözeneklerin içerisindeki sebumu ve ölü deriye kadar hepsini tamamen temizliyor. 네, 그 다음에 세 번째로는 필링 젤이죠. 이 필링 젤은 각질 제거를 말끔하게 이제 녹여서 닦아내는 제품이라고 봐주시면 됩니다. Üçüncü olarak gibi peeling jelimiz. Peelinglerde sizin de bildiğiniz gibi ölü cilt hücrelerini yenileyerek cildin tamamen pürüzsüz görünmesini sağlıyor. 그래서 이 제품이 각질과 피지를 케어할 수 있고 이것도 역시 식물 유래 성분으로 구성되어 있다고 봐주시면 됩니다. Yine gözenekleri temizleyerek daha iyi bir temizlik sağladıktan sonra bunun da cildi tamamen pürüzsüz bir hale getirip daha çok parlamasını sağlıyor. 그래서 이렇게 부드러운 필링 성분이 각질과 피지 등의 노폐물을 흡착 제거해서 매끈한 피부 케어를 완성시켜 준다고 봐주시면 됩니다. Ve bu yumuşak peeling bileşenleri sayesinde de cildi sürdükten sonra cildi çok nazik bir şekilde temizleyerek ölü hücrelerden de arındırır. 그래서 이 보습과 피지 케어에 도움을 주는 느릅 나무 뿌리 추출물과 왕귤 껍질 추출물이 들어가 있다고 봐주시면 됩니다. Ve nemlendirme ve sabun bakımına destek olması için içeriğinde kara ağaç özü ekstresi ve mandalina kabuğu ekstresi de içeriyor. 네, 이 제품은 얼굴에 물기가 없는 상태에서 도포를 해주셔야 되고, 도포 후에 이제 10분 정도 기다린 다음에 얼굴 전체 마사지 하듯이 피부 자극 없게끔 살살 롤링해주고 세안해주시면 됩니다. Bu ürün sizin de resimde gördüğünüz gibi kuru cilde uygulanan bir ürün. Cildinizi kuruduktan sonra böyle hafif bir şekilde resimdeki gibi sürüp bekledikten sonra hafif bir masaj yaparak döküntüler halinde yüzünüzden çıkmasını sağlayın. 네, 건조한 피부는 일주일에 1회에서 2회 정도 사용을 해주시면 되고, 지성 피부나 건강한 피부는 일주일에 2회에서 3회 사용해 주시면 될 것 같습니다. Kuru ve hassas ciltlerin haftada bir defa kullanmasını öneriyoruz. Fakat çok yağlı veya daha sağlıklı olduğunu düşündüğünüz bir cildiniz varsa haftada 2 veya 3 defa cildinizin ihtiyacına göre de kullanabilirsiniz. 그리고 저희 이 제품을 홍보하실 때 상대방이 손등에 발라서 체험시켜 주는 것도 되게 좋은 방법 중 하나라고 생각이 들어요. 그래서 이렇게 바른 후에 롤링해서 각질 제거하면은 피부 색깔이 다른 거를 볼 수가 있습니다. Ve kullanan kişilerden de birçok kez duydum ben bunu. Ürünü kullanıp temizledikten sonra hafif masaj yaptıktan sonra birçok kişiden de cildinin renginin açıldığını ve çok daha iyi göründüğünü söyleyenlerden de bu şekilde geri dönüşler aldım. 네, 그 다음으로는 마지막 피로프 마스크팩인데요. 이 제품은 모공 속 노폐물을 걷어내고 영양 성분을 가득 채워주는 마스크팩이라고 봐주시면 됩니다. Son olarak da Peel Off maskımız var. Bu ürünü makyajın ve birçok kalıntının çıktıktan sonra gözeneklerin sıkılaşması ve daha çok iyi beslenmesini sağlayan normal maske bakımı olarak da düşünebilirsiniz. 네, 모공 필링 케어도 해주고 피부결도 정돈해주고 이러한 성분이 들어가 있다고 봐주시면 됩니다. Ve gözenekleri iyileştirdiğini, cilt dokusunu da daha iyi bir şekilde nemlendirdiğini hissedebilirsiniz. 그래서 이 모공 청정 피부결 케어에 도움을 주는 자수정 가루나 병풀 추출물 그리고 옥 파우더가 함유되어 있다고 봐주시면 됩니다. Ve gözenekleri temizleyip cildin bakımına yardım eden ametist tozu, centella acetica tozu ve yeşil tozu içeren bileşenlere de sahip. 이 피로브 마스크팩은 이제 얇게 도포된 팩 제형이 피부에 밀착을 시켜서
모공 속 불필요한 각질이나 피지, 먼지를 단번에 제거를 해주는 제품이라고 봐주시면 됩니다. Ve bu peel off maska cildinizdeki ölü hücreleri, sebumu ve kalan cilt ölü hücrelerini, derilerini tamamen çıkarıp temizlediğini düşünen bir ürün olarak düşünebilirsiniz. 이거를 사용하는 방법은 두 가지가 있다고 봐주시면 될 것 같은데, 우선 아까 이 이브닝 케어 세트를 다 하고 난 다음에 아무것도 안 바른 상태에서 이 피로프 마스크팩을 도포해서 1시간 정도 기다려 ju시면 이 모공 속을 조금 더 쪼아준다고 봐주시면 될 것 같아요. Bu ürünü kullanmanın iki tane yolu var. Bunlardan bir tanesi Evening Care setini tamamen tüm aşamalarını kullandıktan sonra en son bu peel off maskeyi sürüp yaklaşık 1 saat kadar beklerseniz çok iyi bir beslenme sağlayacağını biliyoruz. 네, 두 번째 방법은 필링젤까지 다 하고 난 다음에 저희 이제 스킨케어 제품인 앱솔루트 스킨케어 세트를 바르고 난 다음에 피로프 마스크팩을 해 주신다면 이 앱솔루트에 들어가 있는 영양 성분을 피로프가 이 피부 속까지 넣어주는 역할을 해준다고 봐주시면 될 것 같습니다. Ve ikinci yöntem olarak da peeling gel adımından sonra bizim kendi ürünümüz olan yine Absolute Selective setini tamamen kullandıktan sonra en son peel off maskı kullanarak şu ana kadar kullanmış olduğunuz bütün ürünleri de peel off mask sayesinde iyice beslenmesine ve cildi derinlemesine temizlemesine destek olacak bir şekilde kullanabilirsiniz. 네, 그렇게 이 앱솔루트 스킨케어 세트를 사용하셔도 되고, 아니면 더페임도 사용하셔도 되고, 더마시카를 사용하셔도 되는데, 이 스킨케어도 되게 중요하다고 말씀드렸었잖아요. 저는 이 세 가지를 다 사용하고 있습니다. Ve az önce dediğimiz gibi Absolute Selective serisini de kullanabilirsiniz. Fakat cildinizin ihtiyacına göre The Fame veya Dermal seti de kullanabilirsiniz. Ben bu resimde gördüğünüz bütün ürünleri neredeyse hepsini kullanıyorum. 어떤 날은 피부 속이 너무 건조한 날이나 아니면 피부 영양분이 좀 필요한 날이네 했을 때는 앱솔루트 스킨케어 세트를 사용합니다. Ben cildimin çok hassas veya çok yıpranmış olduğunu hissettiğim günlerde, kuru olduğunu hissettiğim günlerde Absolute Selective setini kullanıyorum. 네, 뭐 아니면 두 번째로는 가벼운 제형으로 영양이랑 수분감을 좀 채우고 싶다 했을 때는 더 페인 세트를 사용해서 그날 하루를 마무리합니다. Fakat cildimin çok fazla bir şeye ihtiyacı olduğunu hissettiğim günlerde daha hafif bir bakım olması için The Fame setini kullanıyorum. 네, 세 번째로는 여드름 피부가 오늘 한 날에는 여드름이 났네 했을 때 아니면 피부 트러블이 났구나 했을 때나 아니면 pibu가 yemin할 때는 더마시카 세트를 사용해서 이렇게 haru를 mamu리합니다. Ve eğer cildimde sivilce çıktığı zaman ya da hassaslaşıp bir problem olduğu zamanlarda Dermal seti kullanarak cildimi çok daha iyi sakinleştirip hepsini bir arada kullanmış oluyorum. 여러분, 저희 애터미 그 스킨케어 세트가 이렇게 세 종류가 있어서 고민이 되시는 분들이라면 이 세 가지를 다 사용해 보시는 걸 추천드립니다. Ve eğer bu gördüğünüz setler içerisinde hangisini kullanmamız gerektiğini sorarsanız ben aslında hepsini öneriyorum. 네, 저희 루틴을 이렇게 정리를 해봤는데요. 첫 번째로는 클렌징 오일로 제 피부 화장품을 지우고, 두 번째로는 이브닝 케어 세트를 사용해서 피부 한 번 더 정돈을 하고, 세 번째로는 스킨케어를 통해서 제 피부에 수분감과 영양분을 이렇게 넣어주는 루틴을 사용하고 있습니다. Ve son olarak özetleyecek olursak öncelikle makyajımızı ve güneş kremimizi sürüyorsak Deep Cleanser ile öncelikle makyajımızı temizliyoruz. İkinci olarak Evening Care setiyle daha derinlemesine bir temizlik ve bir sonraki aşama için cildimizi hazırladıktan sonra üçüncü adımda da cildimizin yeterli nemi ve beslemeyi sağlaması için bu son gördüğünüz setlerden birini mutlaka öneriyoruz. 네, 이 클렌징 오일은
553 티르키예 리라라고 봐주시면 되고, 이브닝 케어 세트는 1032 티르키예 리라의 가격이라고 보시면 됩니다. 그리고 다양한 스킨케어는 각자 가격이 있으니 애터미 saite'e 들어가서 본인의 피부 타입에 맞는 제품으로 골라서 구매를 해주시면 좋을 것 같습니다. Ve bu şekilde resimde de gördüğünüz gibi fiyatları hani tamamen bir ürünü almak sizin için zor geliyorsa yavaş yavaş tekli olarak da alabilirsiniz. Fakat set olarak aldığınız zaman çok daha uyguna getirebilirsiniz. 네, 피부과에 간 것보다 저희 이 전용 루틴을 매일매일 해서 3개월, 최소 3개월 정도는 꾸준히 사용하신다면 아마 도자기 pi부를 보실 수 있으실 거라고 확신합니다. 네, 제 제품 강의를 들어주셔서 감사합니다. Sadece cildinizin ihtiyacı olduğu zamanlarda değil, yaklaşık en az 3 ay boyunca düzenli olarak bu rutini yaptığınız zaman cildinizdeki değişimi sizler de fark edeceksiniz ve bu şekilde kullanmanızı öneririm. Benim bugünkü sunumum buraya kadardı. Dinlediğiniz için de çok teşekkür ederim. 네, 수고해주신 우리 고영경 다이아몬드 마스터님께 박수 한번 부탁드리겠습니다. Eğitimimizi veren Diamond Master'ımıza teşekkür ederiz. 네, 다음 순서로는 애터미 사업 설명입니다. 요즘 터키에서 가장 떠오르는 우리 잘생긴 뉴 영리더 조승은 샤론 노즈 마스터님의 우리 사업 설명 강의 들어보도록 하겠습니다. Şimdi ise iş tanımıyla ilgili bölümümüze geçiyoruz. Şu an Türkiye'de de çok fazla ilgi çeken ekip arkadaşlarımızdan bir tanesi Sherin Rose Master, Chosun Hun Bey'i davet ediyoruz. 네, 조승은 샤론 노즈 마스터님 나와주세요. 네, 반갑습니다. Merhaba, 먼저 memnun oldum. 화면 공유 먼저 하겠습니다. Önce ekranlarımı paylaşıyorum. 네, 잘 보이시나요? Herkes görüyor değil mi? 네, 안녕하세요. 오늘 강의를 진행할 샤론 로즈 마스터 조승훈입니다. 반갑습니다. Bugünkü eğitimi verecek olan Sherin Rose, Chosun Hun ben. Memnun oldum. 네, 오늘은 애터미 사업에서 성공하기 위한 사업 가속화 성공 법칙에 대해 배워보겠습니다. Bugün Atomi işinde nasıl başarılı olabiliriz ve neler yapmamız gerekiyor? Bunlarla ilgili bir dersimiz olacak. Başlayalım. 여러분은 왜 애터미를 하시나요? Sizler neden Atomi işini yapıyorsunuz? 저는 성공하기 위해 애터미를 하고 있습니다. Ben başarılı olmak için Atomi işini yapıyorum. 세상에는 여러 가지 법칙이 있습니다. Dünyada birçok kural var. 앞에 보이시는 이 1 더하기 1은 2, 그리고 2 곱하기 2는 4 이런 수학 공식은 정해진 법칙입니다. Bu ekranda gördüğünüz gibi 1 artı 1 2, 2 çarpı 2 4 gibi bu tarz bir sürü kural mevcut. 물이 끓는 온도도 마찬가지입니다. Suyun kaynadığı sıcaklık da bununla aynı şekilde. 물은 100도가 되어야만 끓습니다. Su 100 dereceye ulaşırsa kaynamaya başlar. 99도일 때는 주전자 속 물이 끓지 않아서 소리가 나지 않습니다. 99 derecede olduğu zaman bile herhangi bir kaynama sesi vesaire çıkmaz. 하지만 물이 100도씨가 되면 주전자는 소리를 내면서 물이 끓는다는 것을 알려줍니다. Ve eğer 100 dereceye ulaşıp kaynadığı zaman da kaynama sesini ve çaydanlığın ötme sesini duyarız. 그리고 한국에는 인생을 살면서 각자 3번의 기회가 주어진다고 합니다. Ve Kore'de şöyle bir şey var. Bir kişinin hayatında 3 tane fırsatı vardır. 저에게 있어서 애터미는 3번째 기회라고 저는 개인적으로 생각을 합니다. Ve ben Atomi'nin benim için 3. şansım ve fırsatım olduğunu düşünüyorum. 애터미 이전에 2번의 기회는 다음번에 시간이 넉넉하게 주어진다면은 말씀을 드리겠습니다.
Diğer kaçırdığım iki fırsatı vaktimiz kalırsa onu da söyleyeceğim. 이처럼 성공에도 법칙이 있습니다. Ve aynı bunlar gibi başarılı olmanın da kanunları, kuralları var. 저는 애터미를 만나 앱솔루트 셀렉티브 스킨케어 세트와 이브닝 케어 세트 이것을 매일매일 즐겁게 사용하고 있습니다. Ben Atomi ile tanıştıktan sonra resimde gördüğünüz Absolute Set ve Evening Care setini her gün kullanıyorum. Kullanmaya da başladım. 왜냐하면 제품력이 너무 좋거든요. Neden diye soracak olursanız ürünlerin içeriği gerçekten çok iyi. 30대의 나이인 제가 사용해도 효과가 눈에 띌 만큼 좋습니다. 30'lu yaşlarda kullansak bile etkilerini çok fazlasıyla göreceğimiz kadar belirgin özelliklere sahip. 제가 처음 애터미 사업을 본격적으로 시작할 무렵에 저희 스폰서이신 전명숙 스타마스터님이 직접 이브닝 케어 세트와 앱솔루트 세트 사용법을 알려주셨습니다. Ben Atomi işine ilk ciddi bir şekilde başladığım zaman şu anki Star Master Myung-sok Hanım bana Absolute Select setiyle Evening Care setini bizzat uyguladı. 정말 꼼꼼하게 바르는 순서와 정확한 사용법을 알려주신 덕분에 Ve bana bu ürünlerin hangi sırayla nasıl ve ne için kullanıldığını tek tek söyledikten sonra 지금도 그 방법대로 매일매일 사용하면서 피부도 좋아지고 사업도 성장하면서 즐거운 하루하루를 보내고 있습니다. ve şu anda da o gün öğrendiğimden beri aynı şekilde bu ürünleri kullanarak hem eğlenerek çalışıyorum hem de eğlenerek cildimi güzelleştiriyorum. 오늘 강의를 통해 여러분들도 애터미를 정확하고 빠르게 성공하는 순서를 아시고 각자의 성공에 도움이 되셨으면 좋겠습니다. Sizler de bugünkü ders sayesinde Atomi işinde başarılı olmanın adımlarını doğru ve hızlı bir şekilde öğrenmek üzere buradasınız. Umarım buradaki herkes başarıya kısa sürede ulaşır. 네, 그래서 성공 법칙 첫 번째는 꿈과 목표 설정입니다. Başarılı olmanın ilk kuralı hayalleri ve hedefleri belirlemek. 성공 법칙 8가지 중에 가장 먼저 나오는 1단계인 꿈과 목표 설정은 8 tane başarılı olmak için gereken 8 adımın ilki hayallerin ve hedeflerin belirlenmesi. 제가 가장 중요하게 생각하고 저뿐만 아니라 모든 성공자들이 가장 중요하다고 이야기하는 단계입니다. Ve ben bu ilk adımın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Hatta sadece ben değil, başarılı olan tüm herkes bu ilk adımın çok daha önemli olduğunu düşünüyor. 성공을 하기 원하는 사람은 누구나 먼저 꿈과 목표를 가장 먼저 설정해야 합니다. Başarılı olmak isteyen kişilerin ilk olarak yapmak istedikleri şey hayallerini ve hedeflerini belirlemesidir. 우리 애터미에는 회원들의 성공과 꿈과 목표를 위해 이 책자를 만들어서 판매하고 있습니다. Ve bizler de Atomi'de üyelerimizin başarılı olması için, hayallerine ve hedeflerine ulaşabilmeleri için bu şekilde kitaplar ve dergiler hazırlıyoruz ve onları satıyoruz. 이것은 애터미 모바일 앱에 들어가시면 회원 누구나 구매가 가능한 것입니다. Bu gördüğünüz ürün Atomi'nin uygulamasına girip herhangi bir üyenin de satın alabileceği bir ürün. 이것은 제가 2023년 1월과 2024년 6월에 작성한 인생 시나리오입니다. Bu resimde gördüğünüz ilki benim 2023'ün Ocak ayında yazdığım, diğeri ise 2024'ün Haziran ayında yazdığım başarı senaryosu. 이 인생 시나리오를 처음 작성할 무렵에는 저는 아무런 꿈도 희망도 없었습니다. Ben bu hayat senaryosunu ilk yazdığım zaman herhangi bir umudum veya bir hedefim, hayalim yoktu. 그저 하루하루 회사를 출퇴근하고 월급을 받으면서 하루를 살아내는 것이 아닌 버티는 것이 전부였습니다.
Ve benim o zamanlar tek yaptığım şey işe gidip gelmek. Normal bir maaşımı alıp maaşımı kullanarak geçiyordu. 그런데 제가 애터미를 만나기 전에는 수많은 성공자들을 부러워하기만 했습니다. Ve ben Atomi ile tanışmadan önce başarılı insanları sadece uzaktan özenerek izliyordum. 그런데 애터미를 통해 꿈을 찾아 적기 시작했고 그 꿈들은 점점 커져서 이제는 그것을 조금씩 조금씩 이루어 나가고 있습니다. Fakat ben Atomi sayesinde hayallerimi buldum ve onları yazmaya başladım ve bu hayallerin giderek büyüdüğünü ve onları da şu an yavaş yavaş da gerçekleştiğini fark ediyorum. 여기 꿈과 목표의 크기가 작은 사람이 있습니다. Burada hayalleri ve hedefleri küçük olan birini görüyorsunuz şu an. 애터미를 진행하다 보면 정말 다양한 사람들을 만나게 됩니다. Atomi'yi yaptığınız süre boyunca birçok çeşitli insanla karşılaşacaksınız. 부정적인 시선으로 바라보는 사람도 있고, 들어보지도 않고 거절하는 사람, 나의 자존심에 방해 같은 그런 수많은 문제들을 만나게 됩니다. Size olumsuz gözlerle bakan, sizi direkt dinlemeden reddeden ve gururunuzu yıkacak şekilde birçok sorunu olan veya sizi motive etmeyecek kişilerle karşılaşacaksınız. 이렇게 꿈과 목표가 작은 사람은 이러한 문제들을 만났을 때 그 문제들로 인해서 또 문제가 발생하게 됩니다. Fakat hayali ve hedefi bu resimdeki gibi küçük olan biri bu tarz sorunlarla karşılaştığı zaman daha fazla sorunlarla karşılaşır. 그래서 사업의 속도를 내지 못하거나 결국 사업을 포기하게 됩니다. Ve eğer siz işinizi hızlandırıp büyütmezseniz sizler de en kısa sürede vazgeçmiş olacaksınız. 여기 또 다른 사람은 꿈과 목표가 매우 큰 사람이 있습니다. Burada da resimde hayalleri ve hedefleri çok büyük olan birini hayal edin. 이렇게 꿈과 목표가 큰 사람에게 과연 부정적인 시선이나 거절, 본인의 자존심 등이 문제가 될까요? Peki sizce bu resimde gördüğünüz gibi hayalleri ve hedefleri büyük olan kişilerin bu şekilde olumsuz geri dönüşleri reddedilmesi onu etkiler mi? 결코 그렇지 않을 것입니다. Kesinlikle bu şekilde etkilenmez. 이처럼 처음부터 나의 꿈을 크게 가지고 목표를 높게 세운다면 그 어떤 문제들도 문제로 다가오지 않을 것입니다. Ve bu şekilde hayalleriniz ve hedefleriniz ne kadar büyük olursa karşınıza çıkacak sorunlar da hiçbir şekilde sizin gözünüzde sorun olmayacaktır. 내 주변 환경으로부터 오는 문제들이 이때부터는 아무런 장애물이 될 수가 없게 되는 것입니다. Ve bu şekilde hayalleriniz, hedeflerinizi büyüttükten sonra çevrenizden kaynaklanan sorunların hiçbiri sizin için bir engel olmayacak. 오늘 줌에 들어오신 여러분들은 모두 애터미 쇼핑몰에서 인생 시나리오 북을 구매하셔서 각자 본인의 시나리오를 작성하시고 꿈을 크게 목표를 높게 잡아보시기 바랍니다. Ve bugün burada toplantıya katılan herkesin Atomi'den bu hayat senaryosunu alıp hayallerini ve hedeflerini çok büyük bir şekilde çok büyük olacak şekilde yazmalarını umuyorum. 성공 법칙 두 번째는 결의와 결단입니다. İkinci olarak da azim ve kararlılık. 애터미 사업의 매력을 이제 알게 되었습니다. Ve Atomi'nin şu an cazibesini öğrendim. 그래서 여러분들은 애터미 사업을 정말 진심으로 해봐야겠다고 생각이 들었습니다. Ve o yüzden sizlerin de içtenlikle bu işe başlamanızı öneriyorum. 내가 살고 싶은 집에 살고 타고 싶은 차를 타면서 내가 일하고 싶으면 일하고 일하기 싫으면 일하지 않는 그런 멋진 삶을 살아보겠다 마음을 먹고 친구에게 이야기를 합니다.
Ve ben yaşamak istediğim evde yaşayıp, istediğim arabaya binip, ne zaman istersem çalışabileceğim, ne zaman çalışmak istemezsem çalışmayacağım bir iş yaparak arkadaşlarıma da bunu tavsiye ediyorum. 친구야, 내가 정말 멋진 사업을 시작해 보기로 했어. 라고 말합니다. Ve ben arkadaşıma ben çok iyi, harika bir iş kurmaya karar verdim dedim. 그러면 친구가, 야, 너 정말 멋진 사업을 시작했구나. 내가 도와줄게. 열심히 해봐. 라고 할까요? Siz böyle söyledikten sonra arkadaşınız size çok iyi bir karar verdiniz, çok kazanacaksınız, seni sonuna kadar destekliyorum diyecek mi sizce? 물론 그런 친구를 두셨다면 다행이지만 보통 그렇지 않은 경우가 많을 것입니다. Bunu söyleyen arkadaşınız olursa ne mutlu size. Fakat bunu söylemeyen birçok da insan çıkacak. 그러니까 다른 사람들의 의견이 내 인생을 주도해서는 안 된다는 것입니다. Ve bu yüzden başkalarının düşüncelerinin sizi etkileyip yönlendirmesine izin vermeyin. 내 생각이 주변 사람에게도 영향을 주어서 내가 다른 사람을 주도할 수 있어야 합니다. Ve eğer ben bu işi yapıp liderlik yapabilirsem beni görüp benim gibi olmak isteyen arkadaşlarımın da etkilemesini istiyorum diye düşünmelisiniz. 그리고 긍정적인 사고를 해야 합니다. Ve sürekli olumlu düşünmeniz gerekiyor. 부정적인 사고를 하는 사람이 성공할 확률이 높을까요? 아니면 긍정적인 사고를 하는 사람이 성공할 확률이 높을까요? Peki sizce olumlu düşünen kişi mi başarılı olur yoksa olumsuz düşünen kişi mi başarılı olur? 여러분들의 가장 가까운 사람이 만날 때마다 긍정적인 말과 행동들을 합니다. Ve size yakın olan kişilerle buluştuğunuz zaman, söylediğiniz zaman onlar size daha olumlu şeyler, olumlu şekilde yaklaşır. 이런 경우에는 여러분들은 그 사람을 만날 때마다 기분이 좋아질 것입니다. Ve siz bu tarz insanlarla her bir araya geldiğinizde sizin keyfiniz de yerinize gelir. 왜냐하면 그 사람과 만나면 나도 긍정적인 사고를 하게 되고 같이 기분이 좋아지기 때문입니다. Ve bunun böyle düşünmenizin sebebi o kişiyle her buluştuğunuzda sizler de olumlu düşünüp keyfinizin yerine geldiğini ve iyi düşündüğünü, iyi hissettiğinizi düşünürsünüz. 마지막으로 대가 지불을 해야 합니다. Ve son olarak da bedelini ödemek. 여러분들이 애터미를 통해 성공하기로 결심하셨다면 뒤따라오는 작은 문제들을 당당히 이겨내겠다는 굳은 결심이 필요합니다. Eğer Atomi işinde gerçekten başarılı olmaya karar verdiyseniz yolunuza çıkan herhangi küçük problemleri bile kendinize güvenip kararlılığa sahip olup bunun arkasında durmanız gerekiyor. 예를 들어 어떤 사람에게는 시간이 부족할 수도 있습니다. Birçok kişi için vakit yeterli gelmeyebilir. 시간이 부족한 사람은 시간을 조금 더 낼 수 있는 방법을 찾아야 할 것입니다. Vakti olmayan kişiler vakit yaratmak için bunun bir yolunu bulmalıdır. 성공 법칙 세 번째는 명단 작성입니다. Ve başarılı olmak için üçüncü kuralımız ise bir isim listesi yapmak. 제가 처음 작성했던 명단 작성입니다. Bu gördüğünüz benim ilk isim listem. 명단 작성을 해보면 작성하기가 어려울 거예요. İsim listesi hazırlamak isterseniz bunu hazırlamak gerçekten zor. 왜냐하면 내가 아는 사람을 적는 게 아니라 애터미 사업을 할 것 같은 사람을 적어서 그렇습니다. Ve bunun sebebi ise tanıdığım herkesi değil, acaba kim Atomi işini yapar diye düşündüğüm, yazmasını beklediğim kişiler olmasından dolayıdır. 명단은 내가 추측을 해서 할 사람, 안 할 사람을 적는 것이 아니라 내가 아는 모든 사람을 모두 적는 것입니다. İsim listesinin amacı bu işi yapabilecek kişiyi yazıp yazmamak değil, tanıdığınız herkesi tek tek yazmanızdır. 조금 친한 사람, 많이 친한 사람, 별로 안 친한 사람 구분을 없이 모든 사람을 적는 것입니다.
Çok yakından tanıdığınız, çok fazla samimi olmadığınız ya da hiç samimi olmadığınız biri bile olsa hepsini tek tek yazmalısınız. 네 번째는 전화하기입니다. Dördüncü olarak da telefon görüşmesi. 내가 아는 모든 사람을 명단에 작성을 했다면 그들에게 전화를 해야 합니다. Bu isim listesini hazırladıktan sonra bu kişileri tek tek aramalıyım. 전화하기는 그 사람에게 전화로 사업 설명을 하기 위한 것이 아닙니다. Bu arama nasıl bir iş yapacağınızı anlatma araması olmamalıdır. 전화를 해서 만나기로 약속을 잡고 만나고 세미나 초대와 같은 초대를 하는 것입니다. Aradığınız kişiyle herhangi bir buluşma yapmak ve bu konuşma sırasında onu kısaca bir seminere davet etmek olmalı. 그리고 전화를 할 때는 하루에 일정한 횟수를 정해놓고 꾸준히 하는 것이 중요합니다. Ve bu telefon görüşmelerini sadece bir defa değil, neredeyse her gün kısa bir şekilde ve düzenli olarak yapmak çok önemli. 제가 3시간 거리에 있는 친구를 만난 적이 있는데 이 친구와 Ben 만나기 한 달 전에 애터미 제품에 대해 전화와 채팅으로 얘기한 적이 있습니다. bir defasında bize 3 saat uzaklıkta yaşayan bir arkadaşımla buluşmuştum ve onunla tanışmadan, buluşmadan önce ona telefondan Atomi'ye dair ürünlerden bahsetmiştim. 전화와 채팅으로 한 달 내내 얘기했을 때는 들은 척도 하지 않았습니다. Ve buluşana kadar her gün onunla konuşmama rağmen beni hep dinlemiş gibi yaptı fakat hiç dinlemedi. 하지만 전화로 약속을 잡고 직접 만나서 오랜만에 식사도 함께 하고 차도 마시면서 이야기를 나눴습니다. Fakat daha sonra buluşmaya karar verdik. Birlikte yemek yedik, çay içtik ve uzun süre boyunca da sohbet ettik. 대화를 마치고 이 친구는 그 자리에서 회원 등록을 하고 애터미 유산균과 오메가3를 주문했습니다. Ve bu arkadaşımla buluştuktan sonra üye oldu. Üye olduktan sonra omega 3 ve Atomi'nin probiyotiğinden de aldı. 만약 제가 계속해서 전화와 채팅으로만 대화를 했다면 이 친구가 회원 등록을 할 일도 없었을 것이고 애터미 제품을 직접 구매해서 사용하는 일도 없었을 것입니다. Fakat ben bu görüşmeyi sadece telefon üzerinden yapmış olsaydım arkadaşım üye olmayacaktı hiç. Hatta ürünleri bizzat görmeye olmasaydı belki hiç ürün bile sipariş etmeyecekti. 전화를 하고 나면 다섯 번째로 사업 설명을 합니다. Telefon görüşmesini yaptıktan sonra da beşinci kural olarak da nasıl bir işletme olduğunu açıklamak. 사업 설명이라고 하면 무언가 거창하고 어려울 것이라고 생각을 많이 하십니다. Birçok kişi bu iş tanıtımını yaptığı zaman bunun çok büyük ve zor bir şey olduğunu düşünüyor. 전혀 그렇지 않습니다. Fakat asla öyle değil. 애텀이라는 회사가 어떤 회사인지 이야기하면 됩니다. Ve Atomi'nin sadece nasıl bir şirket olduğunu anlatmanız yeterli. 한국에서 누구도 따라올 수 없을 만큼 가장 좋은 품질의 제품을 그 품질 대비 가장 낮은 가격으로 판매를 하는 글로벌 유통회사입니다. Ve Kore'de neredeyse hiçbir şirketin taklit edemeyeceği şekilde en iyi ürünleri yaparak ve en uygun fiyata satan bir global şirket olarak düşünebilirsiniz. 이렇게 회사의 개념을 정확하게 본인만의 말로 풀어내시면 됩니다. Ve bu sayede firmanın nasıl olduğunu kendi kelimelerinizle doğru bir şekilde tek hamlede anlatabilirsiniz. 사업 설명에서 중요한 두 번째는 제품에 대한 것입니다. Ve iş anlatımında en önemli şeylerden ikincisi ise ürün tanıtımıdır. 애터미에서 취급하는 제품에 대해 이해하기 쉽게 설명을 할 수 있어야 합니다. Ve Atomi'nin ürünlerini karşıdaki kişi anlayabilecek şekilde açıklamalısınız. 애터미에 있는 치약, 칫솔, 화장품 등을 각 제품별 1분씩 설명할 수 있으면 좋습니다.
Ve eğer Atomi'nin diş macunu, diş fırçası veya cilt bakım ürünlerini yaklaşık birer dakika anlatacak kadar bilmeniz çok iyi olur. 그런데 말로 표현하는 게 쉬운 분들도 있지만 바로바로 말이 나오지 않는 사람도 있습니다. Fakat bunu sözlü olarak ifade etmeyi kolay bulanlar olduğu gibi bunu çok zor olup anlatamayan birçok kişi de mevcut. 그런 분들은 제품별로 간단하게 종이에 적으면서 정리하셔서 연습해 보시면 어렵지 않게 말을 할 수 있습니다. Fakat çok fazla ürün anlatamayan kişiler için bir önerimiz olacak. Bütün ürünleri kağıda yazarsanız ve bunlar için sürekli bir pratik yaparsanız herhangi bir zorluk çekmeden sizler de ürün anlatımı yapmaya başlayabilirsiniz. 애터미 제품에 대한 설명을 하려면 가장 먼저 해야 할 일이 있습니다. Fakat eğer atom ürünlerini birine anlatmak isterseniz ondan önce yapmanız gereken bir şey var. 내가 제품을 사용하고 애용을 하셔야 합니다. Ürünü bizzat kullanıp bu ürünü sahiplenmelisiniz. 예를 들어 여러분들이 집에서 자주 사용하는 컵이 있을 것입니다. Evinizde sürekli kullandığınız bir fincan olduğunu varsayalım. 그 컵이 어떤 컵인지 함께 일하는 동료가 물어본다면 바로 대답할 수 있을 것입니다. Ve bu fincanın nereden alındığını, nasıl olduğunu soran bir iş arkadaşınız var diyelim ve siz buna hemen cevap verebilirsiniz. 또 여러분들의 아는 사람이 외출할 때 가장 편하게 신는 신발이 무엇이고 어떤 신발인지에 대해 물어본다면 그것도 바로 대답할 수 있을 것입니다. Fakat başka bir örnek verecek olursak da diyelim ki dışarıya çıktığınız zaman bir arkadaşınız size dışarıya çıktığınızda giydiğiniz en rahat ayakkabı hangisi diye sorarsa ona da hemen cevap verebilirsiniz. 이렇게 내가 평소에 습관처럼 사용하는 애터미 제품이 있고 매일매일 사용해야만 하는 애터미 제품이 있다면 당신은 그 제품의 애용자입니다. Ve eğer sizler de her gün düzenli olarak kullandığınız Atomi ürünleri varsa sizler de diğer ürünleri nasıl hemen cevapladıysanız Atomi ürünlerini de bu şekilde cevaplayabilirsiniz. 애터미 제품의 애용자가 된다면 여러분들은 누가 어떤 질문을 하더라도 그에 맞는 추천 제품과 제품별 특징을 말할 수 있을 것입니다. Sizler zaten Atomi ürünlerinin düzenli bir kullanıcı olursanız size kim hangi soruyu sorarsa sorsun bizzat kullandığınız için çok rahat bir şekilde cevap verebilir ve bu ürünü tanıtabilirsiniz. 그렇게 되면 여러분들이 만나는 모든 사람은 애터미 제품을 사용해야 한다는 사실을 알게 됩니다. Ve bu şekilde sizi tanıyan insanlar da Atomi ürünlerini tanımış, kullanmaya başlamış olur. 사업 설명에서 중요한 세 번째는 수입 구조입니다. İş tanıtımında yapmamız gereken üçüncü şey ise, anlatmamız gereken üçüncü şey ise kazanç planı. 애터미가 바이너리 방식의 두 줄 사업이라는 것, 그리고 가입비, 유지비, 추천수당 같은 사업을 위한 추가적인 비용이 없다는 것, Atomi binary sisteme sahip iki kollu bir düzene sahiptir. İşletme için veya bakım ücreti, ürün ücreti olmayan, herhangi bir yönlendirme ücreti de olmayan, ek maliyetleri olmayan tek firma. 무한단계, 무한누적의 글로벌 유통회사라는 사실을 꼭 이야기하셔야 합니다. Ve sonsuz birikim, sonsuz üretimi olan global bir şirkettir. 동시에 수당의 구조는 몇 단계가 있고 직급은 무엇인지 또 직급을 달성하기 위해 수당을 어떻게 받는지 등 애터미를 통해 소비자도 이익이 되고 사업자라면 더 큰 이익이 되는 방법을 꼭 말해야 합니다. Ve aynı zamanda nasıl bir ödenek yapısının olması gerektiğini, rütbelerinin ne olduğunu, kaç rütbe olduğunu, bu rütbelere ulaşmak için neler yapılması gerektiğini ve bu rütbelerde neler kazanılması gerektiğini, tüketicilere nasıl fayda sağlayacağını bunu daha fazla öğrenip anlatmalıyız. 오늘 이곳에 들어오신 여러분들은 정말 맛있는 식당을 알게 되었을 때 주변에 알리고 함께 맛있는 것을 먹는 멋진 분들이라고 믿습니다.
Ve ben bugün buraya katılan herkesin lezzetli bir restorana gittiği zaman, çok iyi bir restorana gittiği zaman bu restoranın çevresine tavsiye edip onlarla birlikte oraya giden ve onları oraya yönlendiren kişiler olduğuna inanıyorum. 이렇게 중요한 수입 구조를 사람들에게 설명할 수 있는 가장 쉬운 방법을 알려드리겠습니다. Ve bu yaptığınız şey Atomi'de de aynı şekilde sizin bu işi yapıp beğendikten sonra çevrenize aktarmanızla biten bir olay. 여러분들은 모두 애터미 제품을 사용해 보셨을 거예요. Ve sizlerin burada bulunan herkesin Atomi ürünlerinin kullanması gerekiyor. 아직 애터미 제품을 사용해 보지 않은 사람이 있다면 꼭 애터미 제품을 사용해 보세요. Ve aranızda birçok kişi ürünleri kullanmıştır. Eğer kullanmayanlar varsa mutlaka bir defa da olsa kullanın lütfen. 사용하자마자 만족하실 것이라 확신합니다. Ve kullanır kullanmaz memnun kalacağınızdan da eminim. 여러분들의 개인 PB와 좌우 매출을 확인해 보고 왼쪽 30만 PV, 오른쪽 30만 PV를 만들어서 첫 커미션을 받아보세요. Ve sizler de kişisel PV'nizin 300 bin olduktan sonra sağ ve sol kollarınızda 300 bin PV oluşmasını sağlayarak ilk komisyonunuzu kazanın lütfen. 만약 오른쪽이 한 명도 없는 사람이 있다면 가족이나 친구를 오른쪽에 등록해서 첫 커미션을 받기 위해 노력해 보세요. Diyelim ki sağ tarafınızda hiç kimse yok. Herhangi bir ailenizden herhangi birini mutlaka ekleyip ilk komisyonunuzu almaya çalışmanızı öneririm. 첫 커미션을 받는 순간 모든 것이 이해될 것입니다. Ve ilk komisyonunuzu aldığınız zaman her şey anlam kazanmaya başlıyor. 사업 설명에서 중요한 네 번째는 사업 비전을 이야기하는 것입니다. Bu iş tanıtımındaki dördüncü olarak en önemli gördüğümüz şey iş vizyonu. 이 사업 비전은 애텀이라는 회사가 대한민국의 유통업계를 석권하고 미국으로 진출하고 일본으로 진출하고 캐나다, 멕시코, 중국 등으로 진출해서 전 세계 유통시장을 모두 석권하는 정말 엄청난 글로벌 유통회사가 바로 애텀이다 라는 사실입니다. Bu iş vizyonu Atomi adlı bir şirketin Kore'deki dağıtım endüstri içerisinde hakim olmasını amaçlayan bir şirkettir. Amerika, Japonya, Kanada, Meksika, Çin gibi ülkelerde ilerleyerek küresel dağıtım pazarında hakimiyet kazanan ve daha da birçok ülkede kazanması planlanan bir firmadır. 이렇게 엄청난 글로벌 유통회사가 될 수 있는 이유는 바로 제품의 품질과 가격에 있다는 사실입니다. Ve bizim bu global şirketle çalışmamızın tek sebebi mükemmel kalitedeki ürünleri ve uygun fiyatlı olmasından kaynaklanıyor. 지금도 이렇게 한국에서 튀르키예까지 연결되어 줌 미팅을 통해 서로 얼굴을 보면서 제가 강의를 하고 있다는 사실이 감동입니다. Ve şu an ben Kore'deyim fakat burada Türklerle şu an sizlerle birlikte sizlerle yüz yüze buluşarak bu toplantıyı yapmak benim için çok duygulu ve beni hala etkileyen bir şey. 성공 법칙 여섯 번째는 후속 관리입니다. Ve bu kurallardan altıncısı da takip yönetimi. 사업 설명을 하고 나서 그 사람이 알아서 사업을 하게 두는 것이 아닙니다. Bu ürünü işi anlattıktan sonra o kişi kendisi arayıp bulsun, tek başına öğrensin dediğiniz şey asla olmamalı. 예를 들면 어떤 제품에 대해 사소한 오해가 있을 수 있습니다. Örnek verecek olursak herhangi bir ürüne dair bir yanlış anlaşılma olmuş olabilir. 그러면 그 오해에 대한 답변을 해주면 되는데 많은 사람들이 설명만 듣고 제품은 사용해보지 않는 경우가 많습니다. Fakat sizler bu anlaşılmayı ufak bir cevapla çözebilirsiniz. Fakat birçok kişi açıklamanızı dinler fakat ürünü kullanmaz veya denemez. 왜냐하면 애텀이라는 브랜드가 다른 한국 제품에 비해 많이 알려지지 않았기 때문입니다. Bunun sebebi Atomi'nin diğer Kore markaları kadar tanınmamış olması. 그래서 그들이 직접 사용해보기 전에는 이상하게 생각할 수도 있습니다.
Ve bu kişiler ürünleri kullanmadan önce bunun tuhaf olduğunu düşünebilirler. 이것을 해결하기 위해 사업 설명 후 48시간 이내에 후속 관리를 통해 궁금증과 오해를 해소시켜 줘야 합니다. Fakat bu iş tanımını yaptıktan sonra 48 saat içerisinde herhangi bir soru veya yanlış anlaşılma varsa bunu çözmek için 48 saat içerisinde ikinci bir arama yapmamız gerekiyor. 48시간 이내에 다시 만남 약속을 잡거나 전화를 해서 후속 관리를 진행해야 한다는 것입니다. Ve 48 saat içerisinde ikinci görüşmeyi yaptıktan sonra iş veya ürünlerle ilgili ikinci bir tanıtım yapmalısınız. 성공 법칙 7번째는 상담입니다. Kurallardan yedincisi danışma. 애터미 사업을 하다 보면 여러 가지 문제를 만나게 됩니다. Atomi'ye başladığınız zaman birçok problemle de karşılaşacaksınız. 사람이 없다고 하는 사람이 있습니다. Herhangi bir tanıdığım kimse yok diyen insanlar olacaktır. 스폰서님, 저는 주변에 사람이 없어요. 사람 좀 붙여주세요라고 하는 사람이 있습니다. Ve sponsoruna benim çevremde tanıdığım kimse yok, çevrem yok, bana üye konusunda yardımcı olun diyen kişiler çıkacaktır. 자, 사람이 없다는 사람은 정말 사람이 없는 것이 아니라 명단을 가지고 있지 않은 것입니다. Çevremde herhangi bir kimse yok, tanıdığım kimse yok diyen kişinin tanıdığı kimsenin olmaması değil, isim listesinin olmamasından kaynaklanmakta. 명단은 할 사람을 적는 게 아니고 누구를 적는다고 했죠? Bu isim listesinin tanıdığımız işi yapabilecek kişilerin değil de herkes olduğunu söylemiştik, değil mi? 아는 사람을 적는 것입니다. Sadece tanıdığınız herkesi yazmalısınız. 그리고 또 이런 사람이 있어요. Ve böyle bir kişilik de var. 스폰서님, 명단을 적어서 사람을 만나는데 회원 등록을 하는 사람이 없어요. Sponsoruna ben birçok kişiyi listeye yazdım, tanıştım fakat kimse üye olmuyor diyen biri var. 이런 경우에는 본인이 먼저 사업 비전을 못 느껴서 사업 비전에 대한 말을 하고 있는지 점검해 보셔야 합니다. Ve bunun sebebi ise öncelikle sizin iş vizyonuyla alakalı herhangi bir şey hissetmediğiniz ve bunu da karşıya hissettiremediğinizden kaynaklanır. 회원 등록은 하는데 매출이 일어나지 않는 사람도 있습니다. Üyeler yapıyorum fakat satış yapmayan üyelerim var diyen kişiler de olacaktır. 이건 왜 그럴까요? Sizce bu neden oluyor? 이런 경우에는 본인이 애터미 제품의 애용자가 아니기 때문입니다. Bunun sebebi ise kişinin bizzat ürün kullanıcısı olmamasından kaynaklı. 우리가 애터미 제품을 전달하는 것은 제품의 놀라운 기술력과 좋은 재료를 이용한 제품력을 전하는 것도 있지만 제품을 써본 감동을 전하는 것입니다. Atom ürünlerini anlatırken ürünlerin muhteşem teknolojisini, iyi malzemelerini anlatıyoruz fakat bizzat kullanıp izlenimlerimizi anlatmamızla ilgili asıl olay. 제품의 정말 좋은 품질의 이유를 설명하는 것도 중요하지만 그것을 설명하려고 하기 때문에 말을 꺼내는 것조차 힘들 수도 있습니다. Ürünün gerçekten kaliteli olmasının nedenlerini açıklamak da önemli fakat açıklamaya çalıştığımız zaman zor kelimeleri de anlatamadığımız zamanlar olur. 그래서 내가 먼저 제품을 써보고 정말 예뻐지고 건강해지는 것을 경험했다면 어려운 제품 설명을 하기보다 먼저 내가 써보고 느낀 있는 그대로를 말해주면 듣는 상대방이 그렇게 좋으면 나도 한번 써보자, 먹어보자 한다는 것입니다. Ve eğer ürünü önce denemiş olsaydı, ürünleri denedikten sonra cildinin güzelleştiğini veya sağlığının iyileştiğini hissedip zorlu bir açıklama veya ürün anlatımı yapmaktansa bizzat anlatıldığı zaman ve faydalarını karşıdaki taraf duyduğu zaman ben de bir kere kullanmalıyım diye düşünüp ürünün herhangi bir içeriğini bilmese bile kullanmak ister. 그래서 제품 설명을 할 때는 특징으로 말하고 효과로 말하라 라고 하는 것입니다.
Ve bu yüzden bir ürünü anlatırken bu ürünün içeriklerini ve neler içerdiğini değil, direkt etkilerini anlatın. 등록도 되고 매출도 늘어나는데 조직이 안 커진다는 사람도 있습니다. Ve üyeler de yapıyorum, satışlarım da oluyor fakat ekibim büyümüyor diyen kişiler de vardır. 이런 분들은 시스템에 참여하지 않기 때문입니다. Bu kişilerin de böyle olmasının sebebi sisteme katılmamalarından kaynaklanır. 애터미에서 진행하는 원데이 세미나와 석세스 아카데미, 지금 진행하고 있는 줌 미팅과 같은 이런 세미나에 참석을 해야 나한테 좋은 정보를 듣고 꼭 필요한 사람에게 꼭 필요한 정보를 이야기할 수 있습니다. Ve Atomi'nin düzenlediği günübirlik seminerler, başarı akademileri ve bugün yaptığımız gibi Zoom toplantılarına katılarak değerli bilgiler öğrenip, ürünlere ve işe dair bilgiler öğrenip ve bu bilgileri de bilmek isteyen kişilere aktarabilirsiniz. 오늘 여러분들이 줌 미팅에 참석해서 애터미 사업에 꼭 필요한 8가지 정보를 듣고 사업을 이어가는 사람은 계속해서 성장할 것입니다. Bugün burada toplantıya katılan kişiler bu 8 adımı bu şekilde dinleyip bunları deneyimleyince mutlaka hepsi çok başarılı olacak kişiler. 하지만 참석하지 않고 계속해서 잘못된 방향으로만 나아가는 사람은 스스로를 불행하게 만드는 것입니다. Fakat bu tarz toplantılara ve etkinliklere katılmayanlar tek başlarına bunu yapamadıklarını, yönetemedikleri ve işi öğrenemediklerinden şikayet ederler. 성공 법칙 마지막 8번째는 복제입니다. Son kuralımız çoğalma. 단순히 복사하는 것과 복제는 다른 것입니다. Kopyalama ve çoğalma farklı şeylerdir. 애터미는 복사가 아닌 복제가 되어야 합니다. Atomi kopyalama değil, çoğalma ve büyüme işidir. 이것은 애터미의 성공자들의 모습에서 지금의 성공한 모습을 따라하는 것이 아니라 그 성공자가 세일즈 마스터까지 도달했을 때는 어떻게 했는지를 봐야 합니다. Ve Atomi işinde başarılı olan kişilerin neler yaptığını bizzat taklit veya takip etmek değil, bu işi yaparken Sales Master diyelim ki olduğu zaman neler yapıyorsa bunları öğrenip bunları yapmak. 다이아몬드 마스터까지 도달했을 때는 또 어떻게 했는지를 봐야 합니다. Diyelim ki Diamond Master oldunuz ve buraya kadar ulaşmak için neler yaptığını öğrenmemiz gerekiyor. 이런 식으로 나의 지금 자리에서 꼭 필요한 복제가 이루어지고 나에서 끝나는 것이 아니라 내 파트너와 내 파트너의 파트너까지 쭉쭉 그 복제가 이루어지도록 해야 합니다. Ve bu adımları biz de onlar gibi takip edersek sadece biz değil bizim kendi ekibimiz de yavaş yavaş aynı şekilde büyüyerek başarıya o zaman ulaşabilir. 애터미에서는 여러분들을 위해서 지난해에 첫 번째 정식 직급인 세일즈 마스터 이전에 세미 세일즈 마스터 단계를 만들어 두었습니다. Atomi'de geçen yıl sizler için ilk resmi rütbe olan Sales Master'dan önce Semi Sales Master denen bir şey yapıldı. 처음에는 수많은 소비자 군단이 꼭 필요합니다. Öncelikle geniş bir kitleniz ve ekibiniz olması gerekiyor. 그렇게 탄탄한 소비자 군단을 만들면 보름에 약 19,000 리라 이상을 받는 세일즈 마스터가 계속해서 달성되게 됩니다. Güçlü bir tüketici grubu oluşturursanız her ay yaklaşık 19.000 TL'den fazla para kazanabilirsiniz. 그것을 우리는 오토 세일즈 마스터라고 부릅니다. Biz buna Auto Sales Master diyoruz. 오늘 들어오신 모든 분들이 오늘의 강의를 통해 한 달에 약 38,000 리라를 받는 오토 세일즈 마스터가 되시길 바랍니다. Bugün bu toplantıya katılan herkesin Auto Sales Master olmasını diliyorum. 그리고 오토 세일즈 마스터로 첫 번째 성공자 클럽인 오토 세일즈 마스터 클럽의 핀을 받고 나면 계속해서 그 다음 단계의 핀을 받고 진정으로 돈을 버는 멋진 사업자가 되시길 바랍니다.
Ve bu Auto Sales Master'ı sürekli devam ettirerek bu gördüğünüz bütün broşları kazanmanızı diliyorum. 애터미를 만나 성공하지 못한다면 그것이야말로 기적입니다. Atomi ile buluşup da eğer başarılı olmazsanız asıl bu mucizedir. 오늘 줌에 참여하신 모든 분들의 성공을 응원합니다. 감사합니다. Ve bugün buraya katılan herkesin başarılı olmasını diliyorum. Dinlediğiniz için teşekkürler. 네, 우리 조승은 샤론 로즈 마스터님께 박수 한번 드리겠습니다. Josunhun Sharon Rose Master'ımıza alkışlıyoruz. 오늘 강의해 주신 이 성공의 8단계는 여러분들이 이 네트워크 비즈니스에서 성공하기 위한 가장 정석, 이렇게 해야만 성공할 수 있다는 성공자들의 경험을 축약해서 여러분들한테 알려드린 내용입니다. Bugünkü iş tanımımızda başarıya giden 8 adımı sizlere anlattık ve bu sizin network işinde başarılı olmanızı sağlayan en iyi adımlardan 8 tanesi. 내가 먼저 성공의 8단계대로 행동하는 리더가 되고, 내가 초대한 모든 사람들이 성공의 8단계대로 행동하는 리더가 된다면 여러분들의 조직은 정말 빠른 속도로 커질 수 있습니다. Öncelikle başarıya giden 8 adımı benim takip edip başarılı olmam ve daha sonra da ekibimi bu aynı 8 adımı takip ederek başarılı olmak için eğitmem gerekiyor. 예, 오늘 참여하신 모든 분들이 이 내용을 정확하게 숙지하시고 모든 분들이 성공하셨으면 좋겠습니다. Bugün buradaki herkesin bu 8 adımı çok iyi bir şekilde anlayıp uygulayıp başarılı olmasını umuyorum bir gün. 경품 추첨을 하러 가기 전에 우리 사진부터 찍고 경품 추첨하러 가겠습니다. 경품 추첨하다가 끝나니까 바로 다 나가더라고요. 그래서 사진부터 찍고 경품 추첨하러 가겠습니다. 가장 이쁜 Ee, 으로 예, Hediye çekilişinden önce bir fotoğraf çekiyoruz. Daha sonra da hediye çekilişimizi yapacağız. Herkes güzel pozunu versin. 자, 박승훈 다이아몬드 네. 마스터님 사진 찍어주세요. 네, 찍겠습니다. 네, 애터미. Çekiyoruz. 다음이 조금 여러 번 찍을게요. 기다려주세요. 네, Bir tane daha çekeceğiz. 또 찍겠습니다. 애터미. 계속 포즈 취해주세요. 애터미. Evet, tekrar bir poz verelim. 네, 끝났습니다. 네, 이제 추첨하러 갈게요. Evet, bitti. Şimdi çekilişimizde. 추첨하겠습니다. 화면 공유해 주세요. 네, 자, 바로 당첨되신 분들은 추첨하겠습니다. 한국 리더분이나 팀 리더한테 꼭 배송 정보를 알려주시기 바랍니다. Çekilişi kazananlar Koreli sponsorlarına bilgilerini versinler. 다음 주에는 150명이 넘어서 꼭 앰플을 받아갈 수 있었으면 좋겠습니다. Önümüzdeki hafta 150 kişi olup Nurgül Zengin. 네, 누르귤쟁이 세일즈 마스터님입니다. 네, Önümüzdeki hafta 150 kişi olursak Absolute set alacağız bu arada. Davet edelim tanıdığımız herkesi. Hülya Uğantaş. 오늘 오신 분들이 다음 주에 한 명씩만 더 초대하면 우리가 200명도 넘을 수 있을 것 같아요. Burada bulunan herkes önümüzdeki hafta bir kişi çağırırsa çekiliş hediyemiz daha da iyi olacak. 네. 자, 마지막 세 번째입니다. 누르단 Nurdan Aydın. 아이딘. 네. Tebrik 고생하셨습니다. ediyoruz. 다음 주에는 더 좋은 내용으로 여러분들 찾아뵙겠습니다. 좋은 밤 보내세요. Katılan herkese teşekkür ederiz. Teşekkür ederim. Görüşürüz. İyi akşamlar.